Yo maté a mi padre con una mirada la noche en que descubrí que era gay. No con un cuchillo. No con veneno. Sino con el silencio que siguió a su grito: «Eres una vergüenza para esta familia». Y en ese mismo instante, juré que nunca me arrodillaría ante nadie. Hasta que Jorge llegó. Y todo el mundo que había construido sobre mentiras se derrumbó como un castillo de naipes bajo el viento salmantino. Salamanca me vio nacer en una casa de piedra fría en el barrio del Tormes, donde el río Duero susurra secretos que nadie quiere oír. Mi padre, un profesor de historia en la universidad, era el pilar de la respetabilidad, corbatas impecables, misa dominical y un desprecio velado por todo lo que no encajaba en su visión de España pura. Mi madre, una costurera de manos callosas, se desvanecía en las sombras, cosiendo sueños rotos para los demás. Yo, Diego, crecí entre libros polvorientos y el eco de sus sermones sobre honor y tradición. A los 18, ya dirigía mi propio bufete de abogados en la Plaza Mayor. Un prodigio que todos alababan: el hijo perfecto, el futuro decano de la facultad. Pero en las noches, solo en mi apartamento con vistas a la Torre del Clavijo, me tocaba a mí mismo pensando en cuerpos que no eran los de las chicas que desfilaban por mis brazos como trofeos. Era un secreto enterrado bajo capas de negación, como las ruinas romanas bajo el puente de San Marcos. Jorge entró en mi vida como un vendaval de agosto, cuando el calor de Castilla hace que el aire pese como plomo. Lo contraté como asistente porque necesitaba a alguien eficiente, discreto, que no hiciera preguntas. Tenía 22 años. Ojos negros como el carbón de las minas leonesas. Y una sonrisa que cortaba como un bisturí. Venía de un pueblo perdido en la sierra de Francia, huérfano de padre y con una madre que limpiaba casas en Béjar para pagarle la carrera de Derecho. Señor Diego, haré lo que sea por aprender, me dijo en la entrevista, con esa voz ronca que arrastraba las R's como grava bajo las botas. Lo puse a prueba desde el primer día: informes hasta la medianoche, cafés a las 6 de la mañana. Y él se inclinaba ante mí, literalmente, recogiendo papeles que tiraba al suelo para ver si rompía. «Perdón, señor», murmuraba. Y yo sentía un pulso prohibido en las venas, un calor que atribuía al bourbon de la cena anterior. Al principio, era solo poder. Le ordenaba que se arrodillara para atarme los zapatos después de una jornada en el juzgado, fingiendo que era una broma de macho castellano. «Vamos, Jorge, un poco de servilismo no mata», le decía. Y él reía, bajando la cabeza con esa sumisión que me hacía sentir Dios. Pero en las reuniones con clientes homofóbicos, cuando hablaban de esos maricones que arruinan la familia, él se ponía pálido, los puños cerrados bajo la mesa. Una vez, después de un juicio donde defendía a un tipo por agredir a su pareja gay, le pedí que me trajera un whisky. Estaba temblando cuando entró en mi despacho. «¿Todo bien?», le pregunté. Y él soltó: «Señor, ¿por qué defiende a monstruos?». Lo miré fijo, el corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. «Porque el dinero no pregunta por preferencias, Jorge. Y tú tampoco deberías». Aquella noche, lo mandé a casa temprano. Pero me quedé despierto, imaginando sus labios en lugar de los míos sobre el vaso. La ciudad de Salamanca, con sus fachadas doradas por el atardecer, es un telón de fondo perfecto para las mentiras.
Paseábamos por el huerto de Calisto y Melibea, fingiendo que éramos solo jefe y empleado. Pero sus roces accidentales en el brazo me quemaban como sol de mediodía. Él cocinaba para mí en mi cocina. Paellas con azafrán que olían a hogar negado. Y yo lo observaba desde el taburete, contando las pecas en su cuello. Eres demasiado bueno para esto, le dije una noche, ebrio de vino tinto. No, señor. Usted me da una oportunidad. Y entonces, en un arrebato que aún me avergüenza, lo besé. Fue como morder una granada madura, jugo ácido y dulce que mancha todo. Él se apartó al principio, ojos abiertos como platos. Pero luego me devolvió el beso con una hambre que me dejó sin aliento. Diego, susurró. Sin el Señor por primera vez. Y en ese nombre, sentí que el mundo se abría como las puertas de la catedral en Corpus Christi. Pero el amor en las sombras es un veneno lento. Mi padre empezó a sospechar cuando me vio llegar tarde, con el olor de Jorge en la camisa. Hijo, ¿quién es esa mosca que zumba a tu alrededor? Gruñó en la comida familiar, cortando el jamón con saña. Mi madre desviaba la mirada, sabiendo que yo era el eslabón débil en la cadena de su orgullo. Jorge, por su parte, se cerraba cada vez más, llegaba con ojeras. Excusas sobre su madre enferma. Pero yo sabía que era el peso de lo nuestro. En el bufete. Lo humillaba delante de los socios para mantener la fachada, Jorge. ¿Eres idiota o qué? Trae los expedientes ya. Él bajaba la cabeza. Y después, en el ascensor vacío, me abrazaba contra la pared. Sollozando, no puedo más. Diego. Me estás matando. Yo lo callaba con besos, prometiendo que lo sacaría de allí. Que nos iríamos a Madrid. A Barcelona. Donde los hombres como nosotros no tuvieran que esconderse tras las tapias del convento de las Érceles. La densa niebla del otoño salmantino empezó a envolvernos como una mortaja. Jorge se volvió distante, respondiendo mis mensajes con monosílabos. Y yo, en mi arrogancia, lo atribuí a cansancio. Una noche, después de una cena con clientes en el restaurante La Cocina de Toño, lo encontré en mi apartamento, bebiendo solo. Dime qué pasa, exigí, quitándole la botella. Sus ojos, rojos como el vino de Ribera del Duero, se clavaron en los míos. Tu padre vino a verme hoy. Me dijo que si no me alejo de ti, te arruinará. Que soy una plaga. Sentí el suelo abrirse bajo mis pies, como el Tormes en crecida. ¿Y qué le dijiste? El río. Amargo, nada. Me arrodillé y le pedí perdón. Como un perro. Aquellas palabras me golpearon como un latigazo. Lo abracé, jurando venganza. Pero él se soltó, Diego. Esto no es amor. Es una jaula dorada. Tú me haces inclinarme. Y yo te dejo porque te quiero. Pero ¿hasta cuándo? Los días siguientes fueron un purgatorio de rutina. En el juzgado, defendía casos de divorcios infames. Esposos que maltrataban en nombre del honor. Y veía mi reflejo en cada uno, un hombre que controlaba para no ser controlado. Jorge llegaba puntual. Pero su mirada era un abismo.
Intenté compensarlo con regalos, un reloj de la joyería de la Rua Mayor. Entradas para el teatro en el Palacio de Congresos. No quiero cosas. Diego. Quiero ser yo. Me dijo una tarde. Mientras el sol se filtraba por las vidrieras de mi despacho como sangre diluida. Empecé a beber más. A gritarle a los pasantes. A evitar el espejo donde mi rostro se parecía cada vez más al de mi padre. Mi madre. En una de sus raras llamadas. Susurró, hijo. Cuídate. El río se lleva a los que se quedan quietos. Pero yo estaba quieto. Anclado en el fango de mi negación. Entonces llegó la gota que colmó el vaso del Duero. Era un viernes de noviembre. Con el viento azotando las hojas ocres por la calle Zamora. Mi padre irrumpió en el bufete sin avisar. Su bastón golpeando el suelo como un veredicto. Diego. He oído rumores. ¿Es verdad que ese chico? No terminó la frase, lo arrastré a mi despacho. Cerrando la puerta con llave. Jorge estaba allí. Archivando papeles. Y el aire se espesó como miel. Papá. Ver. Esto no es de tu incumbencia. Pero él. Con esa terquedad de viejo catedrático. Se volvió hacia Jorge, tú. Sal de aquí. No contaminarás a mi hijo. Jorge palideció. Pero no se movió. Yo intervine, basta. ¿Él se queda? Mi padre me miró como si me viera por primera vez, un extraño. Un traidor. Eres peor que un animal. Un maricón en mi sangre. Las palabras cayeron como piedras en un pozo seco. Jorge. En un gesto que aún me quema. Se arrodilló ante mi padre. Señor. Lo siento. No quise. Mi padre escupió, levántate. Basura. Y no vuelvas. Aquella noche. El mundo se partió en dos. Jorge se fue sin despedirse. Dejando su llave en la mesa de la cocina. Yo corrí al Tormes. El río negro bajo la luna. Y grité hasta quedarme ronco. Llamé a mi madre. Pero ella colgó al oír mi voz quebrada. En el bufete. Los socios murmuraban. Y mi padre. En su lecho de muerte moral. Me desheredó con una carta fría, no mereces mi nombre. Me hundí en el whisky. En las noches solitarias donde el fantasma de Jorge me visitaba en sueños. Arrodillado no por sumisión. Sino por piedad. Toqué fondo en una taberna de la Plaza del Peso. Vomitando verdades a un desconocido, lo perdí porque soy un cobarde como mi padre. El hombre. Un viejo con cara de mapamundi. Me dio una palmada, hijo. En Salamanca. Los secretos matan más que las espadas. Ve y arrodíllate tú ahora. Pero por amor. No por miedo. El invierno llegó como un sudario. Cubriendo las torres de la universidad con nieve traidora. Me arrastré por los días. Fingiendo en el juzgado que era el mismo Diego de siempre, victorias pírricas. Sonrisas forzadas. Pero por dentro. Era un cascarón. Eco de mis propios pasos en el pasillo vacío donde Jorge solía esperarme. Intenté contactarlo, mensajes que rebotaban como pelotas en pared. Visitas a su pensión en el barrio antiguo donde la portera me miró con lástima. Se fue a Madrid. Señor. Dijo que no podía respirar aquí. Madrid.
La ciudad de luces y libertades que yo le había prometido y negado. Empecé terapia en secreto. Con una psicóloga en la calle Libreros que me hacía dibujar mis miedos, un padre con cuernos de toro. Un amante con alas rotas. Diego. ¿Qué te impide ir tras él? Preguntaba. Yo respondía con excusas, el bufete. La familia. El que dirán en una ciudad donde las paredes oyen confesiones. La Navidad trajo el primer golpe de gracia. Mi madre. En una cena solitaria en su casa de la Glorieta. Me confesó, tu padre está muriendo. Diego. Cáncer. Quiere verte. Fui. Por deber. No por amor. En la habitación del hospital clínico. Con tubos serpenteando como venas falsas. Me miró y dijo, hijo. Perdóname. Pero sus ojos decían otra cosa, arrepentimiento por debilidad. No por crueldad. Papá. No puedo perdonarte. Me hiciste odiarme. Salió de mí como pus de una herida abierta. Él tosió. Un sonido como hojas secas. Y murmuró, entonces. Vive como quieras. Pero no como yo. Murió 2 días después. En Nochebuena. Y el funeral en la iglesia de San Esteban fue un circo de hipocresía, primos lejanos llorando falsedades. Vecinos cuchicheando sobre el hijo soltero. Yo estaba allí. De negro. Con el corazón latiendo al ritmo de un bolero prohibido. Enero me encontró en Madrid. Huyendo como un ladrón. La ciudad era un laberinto de neón y humo. Atocha bulliendo de vidas ajenas. Encontré a Jorge en una cafetería de Chueca. Sirviendo cafés con esa misma sonrisa que me había desarmado. Diego. Dijo al verme. La taza temblando en su mano. No esperes que te dé la bienvenida. Nos sentamos en un banco del Retiro. Bajo plátanos desnudos. Y le conté todo, la muerte de mi padre. El vacío en el bufete que vendí por una miseria. Las noches en que soñaba con sus manos. Te arrodillaste por mí ante él. Le dije. Voz rota. Ahora. Déjame arrodillarme yo por ti. No fue dramático. No hubo lágrimas de cine. Él me miró. Evaluando. Y al fin, levántate. Diego. No quiero sumisión. Quiero igualdad. Caminamos por el estanque. Hablando de futuros posibles, un piso compartido en Malasaña. Él terminando la carrera. Yo escribiendo un libro sobre derechos que nunca defendí de verdad. Pero la curación no es lineal, es un río con remolinos. Regresamos a Salamanca en primavera. Cuando las flores de los ciruelos tiñen el puente romano de rosa. Alquilamos un ático en la calle Toro. Con vistas al atardecer que pinta la catedral de oro. Mi madre nos visitó una vez. Trayendo empanadas de la matanza. Y miró a Jorge con ojos nuevos, cuida de mi hijo. Como él no supo cuidarse. No fue perdón total. Pero fue un puente. Jorge abrió un pequeño estudio legal para inmigrantes. Defendiendo a los que Salamanca olvida. Y yo lo ayudaba. Aprendiendo a ser socio. No jefe. Las noches eran nuestras, cuerpos entrelazados bajo sábanas de lino. Susurros en la oscuridad sobre miedos pasados. Te amé desde el primer, Señor. Me confesó una madrugada. Y yo respondí, y yo te temí. Porque en ti vi mi verdad. El precio se pagó en silencio.
Mi padre dejó una herencia de sombras, tíos que nos evitan en la plaza mayor. Rumores que flotan como polen en el viento. Pero Jorge y yo caminamos erguidos. De la mano en el Festival de Teatro Clásico. Desafiando miradas con la quietud de quien ha tocado fondo y ha subido. No ganamos batallas épicas, solo días ordinarios, desayunos con churros en la plaza del mercado. Tardes en la biblioteca donde nos conocimos. Besos robados en el callejón del consuelo. ¿Y ahora? En el umbral de los 30. Miro el Duero desde nuestro balcón y me pregunto, ¿arrodillarse es debilidad o entrega? Jorge duerme a mi lado. Su respiración como el rumor del río. Y sé que la respuesta no está en las palabras, sino en el latido compartido. En Salamanca. Donde los secretos se disuelven en la luz del amanecer. Elegimos vivir. No como víctimas, sino como hombres que, al fin, se miran a los ojos sin miedo. Yo maté a mi padre con una mirada la noche en que descubrí que era gay. No con un cuchillo. No con veneno. Sino con el silencio que siguió a su grito, «Eres una vergüenza para esta familia». Y en ese mismo instante, juré que nunca me arrodillaría ante nadie. Hasta que Jorge llegó. Y todo el mundo que había construido sobre mentiras se derrumbó como un castillo de naipes bajo el viento salmantino. Salamanca es una ciudad de oro y piedra, donde las fachadas de la Universidad Vieja brillan al sol como promesas incumplidas. Nací en 1995. En una casa estrecha del barrio del Tormes, donde el Duero lame las orillas como un amante traicionado. Mi padre, Antonio, era catedrático de Historia Antigua. Un hombre de bigote recortado y convicciones de granito. España es católica. La familia es sagrada. Y los desviados merecen el olvido. Mi madre, Carmen, tejía sueños en su máquina de coser. Vestidos para bodas que nunca celebraría con alegría. Yo, Diego, fui su trofeo, el niño que leía Plauto a los 10. El adolescente que ganó el debate nacional en Madrid. El joven abogado que a los 25 ya tenía su propio despacho en la calle Prior. Pero bajo esa armadura de éxito, había grietas. A los 15, besé a un compañero en el baño del instituto. Un roce torpe que terminó en puñetazos y una noche de confesión a mi padre. ¿Es una fase? Hijo. Reza y cásate con una buena chica. Me dijo. Y yo obedecí. Enterrando el deseo como un pecado en el confesionario de San Julián. Las novias vinieron y se fueron, Ana. La de ojos verdes. Con quien follé pensando en su hermano, María. La devota. Que me dejó por mi frialdad. En el bufete. Era el rey, casos de herencias disputadas. Divorcios sangrientos donde defendía al más fuerte. Siempre al más fuerte. Porque el débil me recordaba a mí. Jorge apareció en mi vida el 15 de julio de 2020. Un lunes de calor asfixiante. Lo vi en la entrevista, delgado. Con camisa blanca arremangada revelando antebrazos veteados de venas. Cabello negro revuelto como si hubiera corrido desde su pueblo. Soy Jorge Martín. De la Alberca. Estudié Derecho en la USAL. Pero necesito experiencia. Su voz tenía el acento serrano. Áspero como el queso de oveja. Y cuando extendió la mano, sentí un chispazo. Como estática en lana. Lo contraté por impulso. O eso me dije. Empieza mañana a las 7. Y no llegues tarde. Desde el primer día. Lo moldeé a mi imagen.
Jorge. Los cafés con 2 azúcares. Los expedientes en orden cronológico. ¿Y si cometó un error? Tú lo cubres. Él asentía. Ojos bajos. Y yo disfrutaba ese poder. Ese control que mi padre me había negado al juzgarme. Lo hacía arrodillarse para recoger bolígrafos que accidentalmente caían. Riendo, en Castilla. El servicio es sagrado. Él sonreía. Tenso. Pero obedecía. Y en esas posturas. Veía la curva de su espalda. El sudor perlando su nuca. Y apartaba la mirada. Culpándome a mí mismo por la erección que traicionaba. Nuestras rutinas se entretejieron como hiedra en las murallas. Paseos por el jardín de los Pizarros al atardecer. Discutiendo casos, señor. Ese cliente miente. Lo veo en sus ojos. Cállate. Jorge. La ley no juzga almas. Solo hechos. Pero en privado. En mi piso de la calle Libreros. Él se abría, historias de su madre limpiando en mansiones de Salamanca. De cómo soñaba con ser juez para dar voz a los mudos. Yo lo escuchaba. Bebiendo Rioja. Y una noche. Cuando el vino soltó mis lenguas. Le dije, eres más que un asistente. Eres necesario. Sus ojos se iluminaron. Y por un segundo. El mundo fue solo nosotros. 2 sombras en la luz ámbar de la lámpara. El primer beso fue un accidente glorioso. Era septiembre. Tras un juicio ganado en el Palacio de Justicia. Celebramos en el mesón de Gonzalo. Cochinillo crujiente y vino peleón. Ebrios. Volvimos a mi casa. Riendo de tonterías. En el umbral. Tropecé. Y él me sostuvo. Su cuerpo contra el mío. Aliento anís. Diego. Murmuró. Y yo lo besé. Feroz. Como si el diablo me poseyera. Sus labios eran sal y miel. Su lengua tímida al principio. Luego hambrienta. Nos separamos jadeando. Y él susurró, esto es real. ¿Verdad? Más real que la ley. Respondí. Y lo arrastré al dormitorio. Donde exploramos cuerpos prohibidos bajo el edredón. Sus gemidos ahogados en la almohada para no despertar a los vecinos. Pero el paraíso duró poco. Mi padre empezó a husmear, llamadas a mi móvil preguntando por ese chico que te sigue como un perrito. Mi madre. En sus visitas. Notaba el desorden, camisas de Jorge en el tendedero. Hijo. Trae a una chica a casa. Tu padre se preocupa. Jorge. Por su parte. Se tensaba en público, en la oficina. Me llamaba señor con voz quebrada. ¿Y en privado? Me suplicaba, Diego. No puedo vivir así. Escondido como un ladrón. Intentaba calmarlo con promesas, pronto. Amor. Cuando venda el bufete. Nos vamos. Pero las promesas eran cadenas. Y él empezaba a chocar contra ellas. La humillación empezó sutil. En una reunión con socios. Un cliente homofóbico bromeó sobre maricones en el armario. Y yo reí para encajar. Ignorando la mirada herida de Jorge. Después. ¿En el baño? Me enfrentó, eres como ellos. Diego. Me usas para sentirte hombre. Lo abofeteé.
No fuerte, pero lo suficiente para que su mejilla enrojeciera. Cállate. No entiendes nada. Él se arrodilló entonces. No por orden, sino para recogerse a sí mismo. Y salió sin una palabra. Aquella noche. Lloré solo. Odiándome más que a mi padre. Las semanas se volvieron un ciclo de pasión y penitencia. Mañanas de sexo urgente en el despacho. Con la puerta cerrada y el riesgo latiendo como pulso, tardes de silencio punzante. Donde él tecleaba informes con ojos vacíos. Intenté compensarlo, cenas en la taberna del corregidor. Donde le susurraba te amo al oído mientras el jazz flotaba. Pero el amor enjaulado envenena. Jorge adelgazó. Sus costillas marcándose como teclas de piano bajo mi tacto. Mi madre pregunta por qué no voy a casa. Me dijo una noche. Dile que estoy ocupado salvándote el culo. Respondí. Crue. Él se giró. Dándome la espalda, no me salvas. Diego. Me ahogas. El otoño trajo lluvias torrenciales. Como lágrimas de la catedral. Mi padre convocó una cena familiar en su casa de la Glorieta. Y obligué a Jorge a venir como amigo. Sentado a la mesa. Con el olor a fabada llenando el aire. Mi padre lo interrogó, joven. ¿De dónde sales tú? ¿Eres de los que vienen a corromper? Jorge palideció. Cuchara temblando. Yo intervine, papá. ¿Basta? Es mi asistente. Pero el daño estaba hecho. En el coche de vuelta. Jorge sollozó, me miró como a basura. ¿Y tú lo dejaste? Es mi familia. Me defendí. No. Diego. Somos nosotros tu familia. ¿O deberíamos serlo? La densa niebla del Tormes empezó a filtrarse en nuestras vidas. Espesando el aire hasta ahogar. Jorge llegaba tarde. Con excusas de clases nocturnas. Pero olía a tabaco y a otros brazos. Celos me carcomían como termitas en madera vieja. ¿Quién era ese profesor de derecho penal que lo retenía? Lo confronté una noche. Gritando en la cocina mientras servía el agua para el té, dime la verdad. ¿Me engañas? El río. Histérico, engañarte como tú me engañas a mí. Fingiendo que esto es normal. Me lancé sobre él. No para golpear. Sino para poseer. Follándolo contra la encimera con rabia y desesperación. Después. Acurrucados en el suelo frío. Lloramos juntos, perdóname. Susurré. No puedo perdonar lo que no cambia. Respondió. Los clientes notaban mi distracción, perdí un caso por primera vez. Una herencia donde el testamento era claro pero mi cabeza nublada. Los socios murmuraban, Diego. Contrólate. Ese chico te está jodiendo. Jorge. Al oírlo. Se hundió más, renunció a una beca para quedarse conmigo. Sacrificando sueños por mi ego. Lo hago por ti. Decía. Pero sus ojos gritaban traición. Mi madre. En una visita sorpresa. Encontró una foto nuestra en la mesita, besándonos en el puente. Hijo. ¿Es esto lo que eres? Preguntó. Voz temblorosa. Sí. Mamá. Y lo amo. Ella abrazó. Pero advirtió, tu padre te matará. La tensión era un cable vivo. Chispeando en cada roce.
En el Festival de la Guitarra. Asistimos disfrazados de colegas. Pero bailamos en las sombras del convento de San Vicente. Sus caderas contra las mías al ritmo de flamenco. Huyamos. Me suplicó. ¿Mañana? Prometí. Mintiendo de nuevo. La ciudad. Con sus luces de faroles en la plaza de las Augustinas. Parecía burlarse, fachadas barrocas testigos de amores truncos. La rutina se convirtió en un ritual de masoquismo compartido. Mañanas en el bufete. Donde lo hacía llamar señor delante de todos. Su voz un eco hueco que rebotaba en las paredes de escayola. Señor Diego. El juez ha citado para las 3. Asentía. Ignorándolo. Pero bajo la mesa. Mi pie rozaba el suyo. Un código secreto que nos ataba y laceraba. Los socios. Viejos lobos de la abogacía. Bromeaban, ese chico es leal. Diego. Como un perro bien entrenado. Reía. Pero por dentro. La bilis subía, ¿era eso lo que había reducido a Jorge? ¿Un animal domesticado por mi mano? En casa. La máscara caía. Él cocinaba. Judías blancas con chorizo de la matanza. Y yo lo observaba desde el sofá. El vino tiñendo mis pensamientos de rojo. ¿Prueba? Decía. Ofreciéndome la cuchara. Y en ese gesto simple. Veía la ternura que mi padre nunca me dio. Pero la ternura se pudría rápido. Una noche. Después de un día de lluvias que inundaban el Tormes. Discutimos por nada, un mensaje borrado en su teléfono. Es mi hermana. Joder. Gritó. Mentiroso. Lo empujé contra la pared. Su cabeza golpeando el yeso con un tut sordo. Lo siento. Murmuré. Besando el hematoma que brotaba. Él se derrumbó en mis brazos, Diego. Esto nos está matando. Somos como esos dramas de Lorca que estudiamos, amor y muerte entrelazados. Flashback a mi infancia, veranos en la alberca. El pueblo de Jorge sin saberlo. Donde mi padre me llevaba a cazar conejos. Un hombre de verdad mata sin temblar. Decía. El rifle pesado en mis manos infantiles. Maté uno. Sangre caliente en las plumas. Y vomité. Débil. Me llamó. Ahora. Mataba el espíritu de Jorge con mi silencio. Con mi necesidad de control. En terapia. Que empecé en secreto en la calle San Justo. La psicóloga. Una mujer de 50 con gafas de montura gruesa. Me pinchaba, Diego. El abuso que sufres es el que perpetúas. Rompe el ciclo o serás tu padre. Asentía. Pero al salir. Volvía a las cadenas. La sociedad salmantina. Con su hipocresía de catedrales y procesiones. Nos asfixiaba. En la Semana Santa. Caminábamos por las calles empedradas. Pasos resonando como juicios. Un vecino. Don Francisco el farmacéutico. Me paró, Diego. ¿Ese es tú? ¿Ahijado? Cuida que no te meta en líos. Jorge oyó. Y esa noche. En la cama. Se volvió de espaldas, soy tu vergüenza. ¿Verdad? Intenté explicarlo. Pero las palabras se ahogaban en mi garganta. En cambio. Lo amé con furia. Dejando marcas en su piel que ocultaba con cuellos altos.
Como estigmas de nuestra fe privada. Jorge empezó a rebelarse en pequeños actos, llegaba tarde de paseos por el río. Regresando con el olor a jazmín del huerto de las monjas. Celos me devoraban, imaginaba amantes en cada sombra. Dime que no hay nadie. Suplicaba. Ay yo. Diego. Y tú me estás borrando. Una vez. Lo seguí, lo vi sentado en un banco del paseo de Carmelitas. Fumando. Lágrimas surcando su rostro. Me acerqué. Arrodillándome en el barro, perdóname. Pasantes nos vieron. Murmurios como viento en las hojas. Levántate. ¿Idiot? Dijo. Pero me besó. Salado de llanto. Mi madre se involucró más. Trayendo dulces de la pastelería Peña. Hijo. Vi a Jorge en el mercado. Parece triste. Le conté todo. En un arrebato, el amor. El miedo. El padre. Ella lloró, tu abuelo era como Antonio. Me pegaba por no ser sumisa. No repitas. Sus palabras fueron un espejo, veía mi mano alzada sobre Jorge como la de mi abuelo. Prometí cambiar. Pero el cambio es lento como el Duero en estiaje. El punto de no retorno se acercó en noviembre. Con nieblas que engullían la plaza mayor. Mi padre llamó, ven a casa. Hablemos de tu futuro. Fui. Dejando a Jorge solo. ¿En la sala? Con el fuego crepitando. Me soltó, he oído cosas. Ese chico. Es marica. ¿Verdad? ¿Y tú? El aire se congeló. Papá. Es mi vida. Él se levantó. Bastón en mano, mi sangre no llevará esa mancha. Despídelo o te repudio. Salí temblando. Y al llegar. Encontré a Jorge empacando, tu padre vino. Me amenazó. Me dijo que soy veneno. No le creas. Mentí. Pero él ya había roto, Diego. El veneno eres tú. Me haces arrodillarme cada día. Y yo te dejo porque te amo. Pero el amor no debería doler así. Aquella noche. Dormimos separados por primera vez. El colchón un abismo. Al amanecer. Él se fue a trabajar. Pero dejó una nota, piensa en nosotros. ¿O en tu orgullo? El día fue un infierno, en el juzgado. Perdí la concentración. Dejando que un cliente mintiera. Los socios me confrontaron, Diego. Ese asistente te distrae. Deshazte de él. Rechacé. Pero el veneno se filtraba. La ciudad parecía conspirar contra nosotros. Salamanca en invierno es un puño cerrado, vientos del norte que cortan como navajas. Calles resbaladizas por la escarcha. Jorge y yo nos movíamos como fantasmas. Tocándonos solo en rincones olvidados, un beso rápido en el arco del Espíritu Santo. Un abrazo en la oscuridad del cine de la Plaza de Toros. Pero los toques eran puñaladas. Recordatorios de lo que no podíamos tener a plena luz. Amigos míos. Esos falsos caballeros de la facultad. Empezaron a pinchar. En una cena en la Casa de las Conchas. Javier. Mi compañero de promoción. Me guiñó, Diego. ¿Tu chico cocina bien? O mejor. Calienta la cama. Reí. Pero Jorge.
Sirviendo vino. Derramó una gota roja como sangre en el mantel. ¿Perdón? Murmuró. Y se retiró. Después. ¿En el coche? Explotó, me tratas como al servicio. ¿Soy tu amante o tu sirviente? Ambos. Confesé. Y el río amargo, entonces. ¿Elige? La psicología de mi alma era un laberinto de espejos rotos. Soñaba con mi padre arrodillado ante mí, suplicando perdón. Pero despertaba sudando. Con Jorge ausente a mi lado. Leía Freud en las madrugadas. Iluminado por la pantalla, el superyo paterno estrangulando mi ire. Eres libre. Diego. Me repetía la terapeuta. Pero la libertad olía a traición. Jorge. Mientras se hundía en libros, releía a Góngora, subrayando versos sobre amores imposibles. En el siglo de oro. ¿Nos quemaban?, decía. Ahora nos queman por dentro. Eventos cotidianos se volvían minas, una llamada de su madre, pidiendo que volviera a la alberca para Navidad. Ve. Le dije. No sin ti. Discutimos. Voces rebotando en las vigas de madera. Al final. Follamos para sellar la paz. Pero fue mecánico. Cuerpos chocando sin almas. Después. Él susurró, te estoy perdiendo. Diego. ¿O me estás perdiendo a mí? El turning point se gestó en una tormenta de diciembre. Mi padre, cada vez más débil, me convocó de nuevo. Despide a ese sodomita o heredas nada. Amenazaba con revelar secretos a la decanatura. Pánico me invadió, mi carrera. Mi nombre. Llamé a Jorge, ven al despacho. Ahora. Cuando llegó, con abrigo empapado, le solté, tenemos que parar. Es demasiado. Sus ojos se apagaron como velas en viento, lo sabía. Tu padre ganó. Salió. Puerta cerrándose como guillotina. Pero no paró ahí. Esa noche, en mi piso vacío, recibí una llamada, Jorge en el hospital. Intento de suicidio con pastillas de mi armario. Corrí bajo la lluvia. El Duero rugiendo como bestia. En la sala de urgencias del Virgen de la Salud. Lo encontré pálido. Tubo en la nariz. Diego. Balbuceó al verme. No podía más. Tú me hiciste arrodillarme tanto que me rompí. Lágrimas mías cayeron en su mano, perdóname. Eres mi todo. El médico. Un andaluz de ceceo suave. Me miró, señor. Esto es serio. Necesita ayuda. Y usted también. El mundo se detuvo. Vendí el bufete al día siguiente. Papeles firmados con mano temblorosa. Mi madre vino. Abrazándonos, hijos. El amor es el único patrimonio. Mi padre. Al saber. Sufrió un colapso, infarto. Hospitalizado. Fui a verlo. Solo, papá. Lo elijo a él. Arrodíllate tú ante la verdad. No respondió. Pero en sus ojos vi grietas en su armadura. La habitación del hospital olía a desinfectante y derrota. Luces fluorescentes zumbando como avispas en mi cabeza.
Jorge yacía allí. Piel cerúlea. Monitor pitando rítmicamente como un reloj de arena. Me senté a su lado, tomando su mano fría. Y el peso de mis pecados me aplastó, cada orden, cada humillación, cada promesa rota. Despierta. Amor. No te dejo solo. Susurré. Voz quebrada como cristal en el pavimento salmantino. Los días siguientes fueron un limbo. Jorge salió en observación. Pero el psiquiatra, un hombre seco como la meseta, me diagnosticó codependencia tóxica, señor López. Usted es el catalizador. Si no cambia, lo perderá para siempre. Asentí. Firmando folletos de terapia de pareja en la calle Bordadores. En casa. Él dormía mucho. Yo velaba, preparando infusiones de manzanilla que olían a infancia negada. Conversaciones susurradas, Diego. Cuando tragué esas pastillas, vi tu rostro. No por odio. Por cansancio. Yo te cargué con mi carga. Admití. Ahora, la suelto. El colapso mío vino en oleadas. Vendí el bufete a un rival por migajas, despidiendo a los pasantes con disculpas mudas. Caminaba por Salamanca como un sonámbulo, la Plaza Mayor. Antes mi reino. Ahora un vacío de palomas picoteando migas. Amigos me evitaban. Javier envió un SMS, lo siento. Diego. No puedo con esto. Mi madre. Ancla en la tormenta. Cocinaba para nosotros, gazpacho frío en días calurosos de memoria. Tu padre pregunta por ti. Dijo. Que espere el infierno. Respondí. La confrontación con mi padre fue un huracán contenido. En su habitación del clínico. Tubos como raíces en su pecho. Me miró con ojos hundidos, hijo. ¿Qué has hecho? Ese monstruo te destruyó. Me arrodillé entonces. No por sumisión, sino por rabia, no. Papá. Tú me destruiste primero. Me hiciste odiar lo que soy. Golpeé la barandilla. Metal resonando. Mírame, amo a un hombre. Y es lo más puro que he sentido. Él tosió. Flema roja en el pañuelo, eres mi vergüenza. No. Eres la tuya. Muere con ella. Salí. El pasillo un túnel de ecos. El aislamiento fue mi purgatorio. Me mudé temporalmente a un hotel en la calle Van de YC, dejando a Jorge con mi madre para que sanara. Noches en vela. Bebiendo solo en la taberna del 13. Donde el camarero me conocía de juergas pasadas. Diego. Pareces fantasma. Dijo. Lo soy. Respondí. Y conté mi historia a un extraño, el poder. El amor. La caída. Él asintió, en esta ciudad. Todos tenemos armarios. Sal de él o te entierran en uno. Introspección me golpeó en el puente romano. Viento azotando mi rostro. Miraba el Duero. Caudal marrón llevando hojas muertas. Y vi mi vida, un río de negaciones. Recordé el primer beso con Jorge. Puro como agua de fuente, ahora. Turbio de mentiras. Llamé a un viejo profesor de ética, doctor. ¿Se puede amar destruyendo? Sí. Diego.
Pero el verdadero amor reconstruye. Colgué. Resolviendo, iría por Jorge. No como salvador, sino como igual. Regresé. Encontrándolo en el piso. Empaquetando libros. Me voy a Madrid. Dijo. Déjame ir contigo. Como socio. No como jefe. Dudó. Ojos buscando mentiras. Pruébalo. Desafió. Empezamos terapia juntos. Sesiones en un sótano de la calle Meléndez. Donde llorábamos verdades, él. Su sumisión por amor, yo. Mi control por miedo. El punto de quiebre se selló en Navidad. Solos en el piso. Árbol improvisado con luces de la plaza. Te arrodillé. Pero ahora me arrodillo yo. Dije. Hincándome. Levántate. Diego. Camina a mi lado. Y en ese momento, el mundo se enderezó. El clímax no fue un trueno, sino un crepúsculo lento sobre la catedral. Mi padre empeoró. Y la familia me llamó, ven. Diego. Es el final. Fui con Jorge. De la mano. Entrando en la habitación como gladiadores en arena. Tíos y tías se callaron. Bocas abiertas como peces en seco. Mi padre. Hueso y piel. Nos vio, fuera. Degenerados. Jorge apretó mi mano. Pero yo me solté. Acercándome, ¿no? Papá. Esta es mi familia. Tú perdiste la tuya con tu odio. Grité entonces lo no dicho, me llamaste vergüenza por ser gay. Pero tu vergüenza es no amar. Jorge me salvó. ¿No te necesito? Él jadeó. Máquina pitando errática, hijo. Pero era tarde. Salí. Jorge siguiéndome. Y en el pasillo. Colapsé, sollozos guturales. Cuerpo temblando como hoja en tormenta. ¿Lo dije? Balbuceé. Por fin. Él me sostuvo, sí. Amor. Y yo estoy aquí. Decidimos cortar lazos, renuncié a la herencia en un notario de la calle San Pablo. Papeles firmados con tinta negra como mi liberación. Somos libres. Dije a Jorge. Él sonrió. Primera vez en meses, ¿no? Diego. Somos. El clímax personal vino en una noche de luna llena. En el huerto de Calisto. Paseábamos. Aire perfumado de rosas. Cuando él se detuvo, te amé desde el principio. Pero te temí al final. Yo me temí a mí. Confesé. Nos besamos bajo las estrellas. No con pasión ciega. Sino con promesa, igualdad. No dominación. Nunca más arrodillamientos. Juramos. La sociedad reaccionó, rumores en la universidad. Boicots sutiles. Pero en el clímax. Lo enfrentamos, una carta abierta en el diario de Salamanca. Contando nuestra historia. Salamanca. Ciudad de luz. Ilumíname. Respuestas mixtas, odio de viejos. Apoyo de jóvenes. Pero el clímax fue interno, yo. Aceptándome en el espejo. Sin sombras paternas. La sanación fue un río manso después de la crecida. Regresamos a Salamanca en febrero.
alquilando un piso luminoso en la calle Quintana, con balcón a la plaza donde los estudiantes ríen libres. Jorge retomó estudios. Yo abrí un consultorio pro bono para víctimas de discriminación. Casos de chicos como nosotros. Mañanas de café compartido. Tardes de lecturas en la Biblioteca Mayo, él con Calderón. Yo con Memorias de Lorca. Mi madre se unió, domingos de tapeo en la plaza del poeta Iglesias, contando anécdotas de juventud. Antonio se arrepintió al final. Confesó. En su lecho, dijo tu nombre con ternura. Su funeral fue discreto. Sin nosotros. Pero el precio pagado, ella sola. Pero con visitas nuestras. Tejiendo lazos nuevos. Jorge floreció, defendió su tesis sobre derechos LGBTQ en España postfranquista. Aplausos resonando en el Paraninfo. Yo lo vi. Orgulloso. Sin el peso del Señor. Nuestras noches, conversaciones profundas. Cuerpos unidos sin prisa. Explorando no posesión, sino unión. Consecuencias, mi padre dejó un testamento ambiguo. Herencia dividida. Pero el verdadero legado fue la lección. Tíos se distanciaron. Pero un primo joven nos escribió, gracias por el coraje. Vivimos correctos, viajes a la alberca. Visitas a su madre. ¿Quién nos abrazó, hijos míos? El cierre, una mañana de verano. En el Duero. Remando en barca. El sol dorado. Agua cristalina. Diego. ¿Fue todo por esto? Pregunta Jorge. Miro el horizonte. Catedral recortada, sí. Y preguntémonos, ¿arrodillarse por amor es rendición o victoria? El río no responde. Pero nuestro silencio sí, vida. Al fin. Sin cadenas.